Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta nalaus ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin, an-anusanna latta nga uray agrigrigat iti dennana. Saan met a maibturan ni Nana Edna a dina makita ti anakna. Isu nga awisenna ni Ana ket sarungkaranda. Ikkanna daytoy iti kuarta, ta dina kayat nga agrigat ti anakna. Iti maysa nga aldaw, nabartek ni Aldrin a simmangpet. Ket dita, nakaamiris ni Joy. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ginastosmo ti 3,000 iti arak? Ita pay met nabati a dua kasuta. Husto ni Pedring. Nagbalinak a maag. Saanen a mabalin daytoy. Ay, Joy. Umayka ta paturogennak man. Kayatko ti maturog. Ania? Kayatko a siaarako pay kenka bayat ti pannaturogko. Ngamin, ay-ayatenka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatayko la ketdi no mapukawka iti biagko. Isu a pangaasim, Joy. Dinak koma pampanawan, ha? Ken dinak isuksukat ken ni Pedring. Ania? Ammok nga agayat kenka ni Pedring. Kursonadanaka. Ngem iti kanito nga agawennaka kaniak, agsagana laengen ta talaga a dakes ti aramidek kenkuana. Kastoy kadi lattan ti biagko ti agan-anus iti denna ni Aldrin. Adda ita. Naalakon dagiti importante nga alaek. Panawakon ni Aldrin ditoy kalapaw. Nakaturog gapu iti bartekna. Isu a dinak malapdan a pumanaw. Agawidak laengen idiay balay. Diakon maanusan ti ugali ken aramid ni Aldrin. No kasta, panawamon ni Aldrin, balasangko? Wen, Uncle Kaloy. Diakon maanusan ti aramid ken ugalina. Dina kayat ti mangged. Wen ngarud, awan a talaga ti ambisionna iti biag. Rumbeng koma a panunotenna ti masakbayanyo. Nangruna ket agdadagsenakon, Uncle. Kanayonko met a bagbagaan, ngem awan denggenna. Ay ket ala, nasayaat no agawidka pay laeng idiay balayyo. Kaanakak nga agpayso ni Aldrin, ngem saan a nasakit ti nakemko no panawam. Ta ammok met a sadut. Dakayonton ti makaammo a mangibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin diay balayda itay. Isu a naglayonakon ditoy balayyo tapno agpakada. Ala, nasayaat met. Mabiit laeng, a. Ta mangalak iti strawberry, ta yawidmo. Ha? Ay, agyamanak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngem mabainak a dumawat kadakayo. Mabiit laeng. Ta innak mangala iti iyawidmo. Makitam dayta a nagbambanagam? Kitaem man ta langam. Papa, agsubliakon ditoy balay. Diakon kabaelan ti makidenna ken ni Aldrin. Nasayaat met, ta nakapagpanunotka met laeng. Ket daytoy ti laglagipem. Iti kanito a sumurotka pay iti daydiay a lalaki, saankan a pastreken pay ditoy balay. Nalawag? Wen, Papa. Sukirka nga inanak! Unayen ti aramid ni Aldrin, nagawan a babainna. Ngem, Mama, ay-ayatek la unay ni Aldrin. Kasla diak maibturan a diak makita. Takderamon ti panangpanawmo kenkuana. Nasaysayaat no saankan nga agpakpakita kenkuana. Mama. Saanak a kontra iti ayan-ayatyo, iha. Gapu ta saanak nga agpilpili iti agbalin a manugang. Ngem kasano ngarud met ti biagyo? Ta sadut met gayam. Mama. Lipatem laengen ni Aldrin. Ket ituloymo ti ag-adal apaman a makapagpasngayka. Ania ita ti aramidem ta pinanawannakan ni Joy? Nauman kenka, Aldrin. Surotek ni Joy, Uncle. Kayatko nga agsubli iti dennak. Saanen nga agsubli kenka ni Joy. No koma ta nasayaatka kenkuana, nalabit a saannaka a pinanawan. Uncle. Saan a nasayaat ti aramidmo. Isu a bay-amon ni Joy, ta awan maitedmo a kinanam-ay kenkuana. Agbababawiakon, Uncle. No kayatmo nga agsubli kenka ni Joy, sige, ipaneknekmo dayta. Ituloymo ti agadal, ket agbalinka a pagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklonnakanto pay ni Joy. Gimmatangakon iti kawes ti maladaga tapno nakasagana aminen, iha. Mama. Mano laengen a bulan ti palabsen ket aganakkanton. Wen, Mama. Dika agdanag, iha. Siakon a mismo ti mangaywan iti ipasngaymo. Agyamanak unay, Mama. Babai ti impasngaymo, Joy. Wen ngarud. Naragsakka kadi ta addan anakmo, friend? Naragragsakak koma no adda ni Aldrin iti sibayko. Dumtengto ti panawen nga agkitakayo. Ana. Ngem no ita, nasken a surotem pay ti pagayatan da mama ken papam. Agadalka tapno makalpaska. Ana. Saan laeng a ti riknam ken ni Aldrin ti panunotem, no di pay ket ti masakbayam. Ania? Agadalka? Siguradoka, Aldrin? Wen, nanang, ituloyko ti agadal, ket agsapulak iti panggedak tapno makaurnongak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige a. Adda met diay baka ni tatangyo. Ilakotayo tapno adda pagadalmo. Ha? Pudno kadi, nanang? Wen, no la ket pudno ti kunam nga agadalka, di ilakomen diay maysa a baka ni tatangmo. Sige, iha, inkan, tapno dika maladaw iti klasem. Siakon ti makaammo ken ni baby. Sige ngarud, Mama. Makiluganakon iti kotse ni Papa. Idagasnakon idiay pagadalan. Wen, iha. Wen gayam, iha. Palagipanka manen. Unaem ti panagadalmo sakbay ti boyfriend. Wen, Mama. Ken awanen panggepko a maki-boyfriend. Nasayaat la unay. Hello, Joy. Oh, Joel. Sika met gayam. Oh, ania? Umunegtan dita classroom? Sige. Ad-adda a pimmintaska ita, a. Thank you. Nanang, innakon idiay pagadalan. Masapaakto nga agawid, ta innak pay agpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige, a. Ngem saankanto ngata a nabannog idiay pagadalanyo? Saan, nanang. Saan a bale, ta saanak unay a marabian nga agpasada. Sige. Ta isu pay a kuartam ti matgedam dita. Wen, nanang. Ala, inka ngaruden, ta dika maladaw, anakko. Wen, nanang. Intedko metten kenka idi rabii tay allowance mo a 1,000. Makaammokan a mangyan-anay. Wen, nanang. Panagkunak ket serioso ni Aldrin iti panagbalbaliwna, Manang Loreng. Ay, sapay koma ngarud ta kasta. Ket agad-adal payen, ken diakon makitkita a nabartek. Wen, Kaloy. Isu ngarud a maragsakanak kenkuana. Ay, kunak la ketdin no agtalinaed a sadut ken bartek. Malagipko ni Joy. Amangan no agad-adal metten daydiay. Ken nagpasngay payen. Ay, sapay koma a, ta gimmaget metten ni Joy. Ay, sadut met daydiay a maysa. Dina pay mainnawan ti nangananda. Ket no makipordia pay idi ni Joy, tapno maaddaan iti kuarta. Ah, kasta kadi? Ket sidadaan met a paisuro iti trabaho iti garden. Nagburasda idi iti strawberry. Ay, kapilitanen a. Ta no saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Dayta laeng ta talaga a saan a nairuam iti trabaho. Ta adda la ket ngarud katulongda. Ala, sapay la koma ngarud, ta gimmaget metten a kas ken ni Aldrin. Addaakon ditoy asideg ti balay da Joy. Agyanak pay laeng ditoy. Sapay koma ta makitak ket makasaritak, uray a pagbiit laeng. Ha? Ni Joy ti nakaangkas iti motor. Asino ti lalaki a kaduana? Daydiay, umunegdan iti balay. Nakaturog pay laeng ti anakko, Joel. Pudno gayam nga adda anakmo. Kunak a no kunkunam laeng. Wen, adda. Ayan ngay ti amana? Pinanawakon. Manon a bulan ti napalabas. Pulos a dikam nagkita. Ammona kadi a nagpasngayka? Ammona a masikogak idi pimmanawak. Ket, ay-ayatem kadi agingga ita? Ha? Okay lang. Uray saanmo a sungbatan ti saludsodko. Umayka. Agtugawka biit, ta mangisaganaak iti meriendaanta. Sige, inkan, Joel. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak. Umayka sukonen inton agsapa, ta aggiddanta a mapan idiay pagadalan. Saanen. Agkitata laengen idiay pagadalan. Sige. Ala ngaruden. Inkan. Sige. Agpatuloyak ngaruden. Agkitatanto lattan idiay pagadalan inton bigat. Adtoy ti tulongko kenka, Aldrin, kaanakan. Imbag la nga inayonmo iti allowance-mo. 5,000 daytoy. Ha? Uncle? Awatemon, kaanakan. Naragsakak a tumulong kenka, gapu ta makitak ti panagbalbaliwmon. Ay, agyamanak, Uncle. Igaedmo ti agadal a, kaanakan. Ta addakami pay a tumulong kenka. Dagiti annakko, addada aminen idiay abroad, gapu ta nakalpasdan iti panagadalda. Wen ngarud, Uncle. Apalak la unay ida. No makalpaska iti panagadalmo, mabalinmo met ti agtrabaho iti ayanda. Tulongandaka dagiti kakasinsinmo idiay. Agyamanak, Uncle. Ngem depende latta kenka no ania ti kayatmo. No agabroadka wenno ditoykan nga agtrabaho. Ti napateg ita ket makalpaska iti panagadalmo. Wen, Uncle. Igaedko ti agadal. Ket agyamanak, ta addakayo a tumultulong kaniak. Adtoyen dagiti kawesmo a linabaak, Aldrin. Awan pay orasmon nga aglaba iti kawesmo. Labaakto koma, Nanang. Nagbannogkayo pay a naglaba. Ania ngay ti orasmo nga aglaba? Ket kalpasan ti klasem, agpasadaka iti tricycle. Sa ket nagsapaka nga agriing, ta inka agsibug idiay garden, sakbay a sumrekka iti klasem. Kabaelak latta, Nanang. Ala, bay-annak latta a mangilaba kadagiti kawesmo. Nanang. Ammom, anakko, kastoy ti kayatko a makita kenka. Ket naragsakak iti makitkitak kenka ita. Saanen a kas idi a kanayonka nga ungtan gapu ta madi ti aramidmo. Pakawanendak, Nanang. Wen, anakko. Ket sapay koma ta agtultuloy ti panagbalbaliwmo tapno nasayaatto ti masakbayam. Sige, agpalamiista pay, Ana. Oh, adtoy ti basom. Agyamanak, friend. Magustuak ti timplam. Ay, wen gayam. Asino diay nakitak a kaduam a lalaki idi kalman, Joy? Nataer met. Simrekkayo iti maysa a restaurant. Nalabit a ni Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Wen, ni Joel. Isu ti kanayonko a kadua idiay pagadalan. Saan kadi a mabalin a babai laengen ti kanayonmo a kadua? Koma, ngem kasla awan mayat a makikuyog kaniak a babai. Diak man ammo. Awan met madi nga ar-aramidek. Ket ni Joel? Awan makunak kenkuana, friend. Naanus a gayyem. Ken naanus a mangisuro kaniak no adda diak maawatan idiay klasemi. Saan ngata nga agayat kenka ni Joel? Ay, mabalin a kasta. Ngem awan pay met nasasaona nga agayat kaniak. Ket sika, agayatka kadi kenkuana, friend? Ha? Agayatka kadi ken ni Joel, Joy? Agayat ngata ni Joy ken ni Joel? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer recording technician, Joseph Binawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.